Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика техникумӗ йӗркеленнӗренпе 50 ҫул ҫитнӗ ятпа савӑнӑҫлӑ уяв пулчӗ. Унта ӗҫлекен преподавательсене тата студентсене саламлама чылайӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика техникумӗ 1965 ҫулта йӗркеленнӗ. Вӗрентӳ учрежденийӗн директорӗ Елена Пристава каланӑ тӑрӑх, 50 ҫул хушшинче 14 пин ытла специалиста хатӗрленӗ. Паянхи кун экономикӑна аталантарас майсем туса пама рабочи специалистсене хатӗрленинчен питӗ нумай килет. Ҫавӑнпа эпӗ шанатӑп, ҫак техникум малашлӑхӗ пур. Кунта хатӗрлекен кадрсем паян предприятисенче кирлӗ, вӗсем кӗтсе тӑраҫҫӗ. Химипе механика комплексӗн специалисчӗсене хатӗрлеҫҫӗ кунта. Техникумра вӗренсе тухакансем Раҫҫейри тӗрлӗ предприятисенче ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑри малта пыракан предприятисемпе организацисенче ертсе пыракан должноҫсене йышӑнаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра техникумра куҫӑмлӑ тата куҫӑмсӑр майпа пин ытла студент вӗренет. Пӗрремӗш курсра 300 ҫын. Вӗсенчен 80 проценчӗ тӳлевсӗр майпа. Студентсене тарӑн пӗлӳ парассишӗн пысӑк квалификациллӗ 34 специалист тата пӗр наука кандидачӗ тӑрӑшать. Мана ачаранах хими предмечӗ питӗ килӗшнӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ хими техникумне вӗренме кӗнӗ. Халь эпӗ хими предприятийӗнче лаборант пулса ӗҫлетӗп тата вӗренетӗп. Эпӗ ҫак вӗренӳ ҫурчӗнчен 1975 ҫулта вӗренсе тухрӑм. Виҫҫӗмӗш разряд электрикӗн эп ӗҫлерӗм хим заводӗнче. Унтан ҫакӑнтан эп кайрӑм армине. Эп яланах ҫакӑнта килме хатӗр, яланах мана питӗ уявлӑ кун. Пӗтӗмпе химипе механика техникумӗнче 11 специальноҫпа профессиллӗ пӗлӳ илме май пур. Кунта технологи оборудованийӗн 10 тренажерӗ, 11 лаборатори, 34 вӗрентӳ класӗ ӗҫлет. Ҫавӑн пекех хушма вӗрентӳ уйрӑмӗ пур. Унта промышленность комплексӗнче тӑрӑшакансем професси квалификацине ӳстерме пултараҫҫӗ.